Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Freedom Fighter group or báiyain beggúnore Allah bála rakók. Yar baade yiántu añárar boro bái murubbi Mister Ayub sáb, Allah onoré joza háir douk. Onorá ekkán héyal goríyoré soóna yá. Aññí zendilla deikkí, aññí zendilla fúinni, onorá yó héndilla fúinno dóit fare. Goto hailla ne goto fóru zibá néki Israilor fadúri boro zibá asé híte alal elaniya elan gorí diyé dé ki buli hoilé, Folostinín ókkol iínor mul añcó háñri de félo. Héen hoiyóre híte elan gorí diyé. Mane, yar agottún úratu zibá thuoror boro, Bormar bútore zibá thuoror boro asé úratu, híte 969 game buli hoiyóre, baade fittín musolmanore fúrai félo buli hoiyóre, híte 2012 lótiyoré cúru gorí diyé. Aiyé? Yar baade Indiyar mazé zetará néki Hindur bon asé, bone baade fittín elan gorí diyé dé ki buli hoilé, musolmanor ze giya zin asé, Hindustanottú háli gorí di félo. Héen hoiyóre híte elan gorí diyé. Íte Israilor fadúri boro zibá asé, híte Folostinín ókkolore mul añcíyor háñri félaito hoiyé dé, híyan bóle erhab no, híyan bóle terrorist no, híyan bóle atongbazi hotá no. Baade fittín héndilla úratu yé 969 game buli hoiyóre 2012 lótiyoré musolmanore fúrai féledde. Híin bóle terrorist no, híin bóle atongbazi no, híin bóle erhabi hotá no. Héndilla Indiyar mazé zibá Hindur bon asé, bone Indiyattún musolman iínore fúrai félo, hótom gorí de félo, háli gorí de félo, héen hoiyóre elan gorí diyé dé. Híin bóle atongbazi no, híin bóle terrorist hotá no, híin bóle erhabi hotá no. Zibá néki Ruáingga Jomiyotul Ulama sódor, Ruáinggar alem ulama basaré loiré fok goré dé, híbar sódor zibá Moulana Kobir asé, híbaye Kuran edde hádisottu zodi jihador elan goillé, jihador hotá hoilé, hóde Jomiyotul Ulama sódor Moulana Kobire hóde erhabi hotá hoór, terrorist hotá hoór, héndilla hotá no hoiyó, héen hoiyóre gairi koume hoibar agottún age e Ruáinggar musolmanor torfóttún age hotá cúru ó. Toi goto fóru íte Israilor fadúriye boro báiye elan goijjé dé, honó uggúa Israile honót hítare endilla hotá ken hoór héen hoi mana goijjé dé asé né honó? Nái. Toi héndilla 2012 lótiyoré úratu 969 game bandiyóre musolmanore fúrai félo. Héen hoiyóre giya goijjé dé honó uggúa Mog zatiye, Borma zatiye, tuáñra endilla kiyólla hoór héen hoiyé dé asé né honó? Nái. Héndilla Indiyar mazé Hindur bonoré hoiyé dé asé né honó? Nái. Óine? Toi sirif haré hoódde, e Ruáingga Jomiyotul Ulama sódor ulama ókkolor sordar zibá néki, mani sorasori ótor lainor zimmadari zar átor mazé asé, Kuran edde hádisor matá átor mazé rucnir mazé híbaye ziyán elan gorér, hóde híyan hóde tuñí hóde endilla hotá no hoiyó. Toi haré hoiba iín dukkór hotá iín. Haré buzáiba dukkór hotá iín. Buijjó né? E mamala héndilla. Gaire koume hoibar agottún nizor gíne cúru gorí de. Óine? Hañlla futá lain. Israille íte engori gorí, engori óre goto fóru elan goilló de, tuáñra hon beçir fuain. Óure Israille tui hon giyan mazé faiyós de, hoi mana goijjé de asé né honó? Eé? Honó uggúa maincé hítare giya goijjé de asé né honó? Nái. Úrature giya goijjé de asé né honó? Nái. Indiyar boindare giya goijjé de asé né nái? E sirif musolmanor bútottu honó uggúa alem ulamaye zodi hín zodi boyan goré de ói tákile, hoi íte